Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel an Kreol pour sa Vandredi le 4 Avril. E parey nou labitid, annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, nou vwar kot Komisyon Eleksyon i anons dat provizwar pour nominasyon kandida prezidansyel e Lasanble Nasyonal. Prezidan parti United Seychelles i dekrir konman ilegal e malisye desizyon biro lanrezistreman pour cancel lavant en propriyete parti US. Sef Egzekitif Lakonpannyen Devlopman Zil i donn lasirans ki IDC pou kapab onor son bann lobligasyon finansyel. Minister Tourizm i rekonnet e sertifye plizyer letablisman touristik pour zot soutenabilite. Bann danser ki'n fek partisip dan en konpetisyon ladans Larisi in zwenn avek Prezidan State House. E dan tir o sor ki'n fek fer en pti moman pase, Sesel in tonm dan poul A pour konpetisyon Beach Soccer World Cup. E zisteman, dan draw pour 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer, lekip nasyonal Sesel i tonm dan group A kot zot pou zwe kont Belarus, Guatemala ek Zapon. Draw ti pe fer kot ICCS e ti pe asiste par Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, ensi byen ki Chairman Federasyon Foutbol Sesel Elvis Sechi, e sa in fer par lorganizasyon ki gouvern foutbol mondyal, FIFA. Lakoup Mondyal Beach Soccer pou fer isi Sesel ant le 1er a le 11 Me avek partisipasyon 16 pei ki enkli Sesel. Dimoun ki anvi partisip dan eleksyon prezidansyel oubyen Lasanble Nasyonal pou kapab fer li la ki Komisyon Eleksyon in anons dat pour nominasyon. Pour dimoun ki anvi debout konman kandida pou kapab fer li le 12 Out, e pour bann ki oule partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal, sa pou le 14 Out. Tou le de zour nominasyon pou fer apartir 9er bomaten ziska 1er apremidi. Kanpanny eleksyon pou konmanse ofisyelman le 14 Out aswar. Komisyon Eleksyon ti zwenn reprezantan kandida endepandan, parti politik e medya bomaten pour eksplik zot sa bann prosedir. Chairman Komisyon Eleksyon Wendy Didon e Sef Zofisye Eleksyon Manuela Amesbury respektivman ti donn plis detay lo sa prosesis. Nominasyon pour kandida prezidansyel i le 12 Out 2025. Nominasyon pour Lasanble Nasyonal i le 14 Out 2025. Son ler i ant 9er ziska 1er. I provizyonnel akoz parey konman zot konnen, i bezwen ganny gazete. E sa dat i pou reste koumsa menm li, me selman nou bezwen gazet li. Se pour sa rezon ki nou met sa bout provizyonnel avek. Nou note pour dir 2025, i annan de eleksyon ki pe arive. I annan eleksyon prezidansyel, apre i annan eleksyon Lasanble Nasyonal. Alors, letan nou pe koz lo nominasyon, nou pe koz lo nominasyon kandida ki anvi met zot lekor devan pour tou le de eleksyon, prezidansyel avek National Assembly. Kriter pour bann kandida, bann dimoun ki anvi vin devan pour met zot lekor devan konman bann kandida, i sa. Fodre sa dimoun i annan 18 an, vedir ki fodre in anrezistre osi konman dan rezis voter, in aparet dan rezis voter, e osi ki fodre i en Seselwa. E sonm ki spesifye dan Election Act i konm swivan. Si ou anvi partisip dan eleksyon prezidansyel, i vedir ki ou bezwen met en depozit 15 000 roupi avek Komisyon Eleksyon. Si ou anvi partisip dan National Assembly, ou bezwen met en depozit 1500 roupi avek Komisyon Eleksyon. E kantite dimoun ki sipoze siport nominasyon pour sak eleksyon. Dan ka eleksyon prezidansyel, ou bezwen annan 500 dimoun pe siport ou nominasyon. E dan ka National Assembly, ou devret annan ou 50 sinyatir dimoun ki pe siport ou nominasyon. Dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir ki mannev Prezidan Larepiblik pour donn lord biro lanrezistreman pour restriksyon lo lavant en morso later ki pour parti US i pirman en aksyon malisye pour afebli sa parti finansyerman pandan son kanpanny pour eleksyon ki pou fer pli tar sa lannen. Sa i sa landrwa obor ICCS, kot ansyen diskotek Flamboyant i ete. Dokter Herminie i dir ki rezon ki biro lanrezistreman ki tonm anba lofis Prezidan in donnen pour sa aksyon i ki US in ganny sa landrwa atraver en tranzaksyon frod e ki sa landrwa i sipoze ganny servi pour bann fasilite piblik. Dirizan US in rezet sa bann lakizasyon e dir ki US in ganny sa propriyete dan en fason legal e ki sa aksyon ki'n ganny pran pour blok sa lavant i ilegal. Sa morso later an kestyon i kot ansyen diskotek Flamboyant i ete, par deryer ICCS, e i baliz avek semen Bois de Rose lo en kote. Dapre dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, sa morso later i 10,000 met kare oubyen 2 arpan edmi ki pou'n parti SPPF e ozordi United Seychelles depi 15 a 20 an pase. Nou'n vann sa morso later avek en konpannyen Seselwa, e ler in ariv pour anrezistre sa lavant, mon mazinen anba kot lofis Rezistrar zot in dir li, e li in met en restriksyon lo sa lavant. Larzan ti'n fini antre dan escrow, e dir sa pa kapab proceed lo de grounds. Enn ki i en aksyon ki fraudulent, fraud, OK, akoz i dir napa levidans ki sa in ganny peye, e de ki sa landrwa i sipoze ganny servi pour piblik. Nou'n konteste sa devan lofis Registrar e nou'n ganny nou case. E son premye restriksyon ti ganny zet deor par sa lofis. Ki fer kot MLUH e donn lord pour li annan drwa fer en dezyenm restriksyon. Right? Zot donn li 14 zour pour fer dezyenm restriksyon, e i pa fer dezyenm restriksyon dan 14 zour. Ler nou dir, be OK, be les nou tranzaksyon ale, i retournen, i dir donn ankor 2 zour, e dan sa 2 zour i met en lot restriksyon. Ou konpran? Se pour sa rezon ki mon'n sinyen en affidavit pour ki mon avoka i fer judicial review sa desizyon ki ganny pran par Registrar, akoz nou, nou santi ki ilegal, i al kont lalwa anrezistrasyon e ki reprezant en lenterferans direk par Prezidan Egzekitif dan travay sa lenstitisyon. Nou ava gete ki Lakour pou dir lo la. Aprezan, in demande ek lapolis pour fer en investigation fraud dan sa lavant. E lapolis in vin vwar nou. E zisteman, avek ki ou ti pe fer sa lavant? En konbinasyon konpannyen Hendeltel ek Corvina. De lakonpannyen Seselwa. Pour en sonm konbyen? Nou pa pou koz lo sonm. Mon krwar i enportan ou konpran en keksoz. Lavant nou ti konmans fer depi 2021. E 2021, ler nou ti fer nou premye lavant, ankor en dimoun kot Registrar ti dir li, e li ti instruct Madanm May de Silva pour met restriksyon lo la anba lalwa ACCS. 9 mwan. E Madanm de Silva ti fer sa. 9 mwan, nou pozisyon ti kler, si ou dir nou'n vol later, anmenn nou ankour, pourswiv nou. Madanm de Silva, 9 mwan, i pa'n kapab anmenn okenn case kont nou. Mon ti al vwar li e i dir zot pe extend li pour ankor 6 mwan, parey lalwa i demande, pour zot ganny plis letan fer investigation. E 6 mwan ti'n pase e nanryen nouvo zot pa'n kapab vin avek, ki montre ki tou sa bann tranzaksyon ti konpletman legal e i ti tir bann restriksyon lo la. Dirizan United Seychelles i eksplike ki mannyer parti US in ganny sa later. Ki'n arive se ki sa building ICCS, kot nou fer konferans, ti ganny konstri par United Seychelles, right? A en pri 16 milyon roupi. Gouvernman pa'n zanmen pey nou sa 16 milyon roupi. An retour, zot in tonm dakor pour donn nou sa bann morso later, 15 a 20 an pase, pour sa 16 milyon ki zot pa'n kapab rann nou. Mon pa ti la letan mwan. Dokiman in ganny sinyen par Prezidan Faure, ki sa letan ti Sekreter Zeneral parti, Msye Dixie Nourrice, ki sa letan ti PS pour MLUH, e apre Msye Francis Changsam, ki sa letan ti Attorney General. E zot, zot in sinyen e Msye Changsam in dir ki wi, tou bann lavant ti oke. Napa okenn problenm e ki United Seychelles in peye sa bann later. Bon, dan ki file sa bann zafer i ete? Sa bann dokiman transfer, etcetera, i dan en file ki apel LAU/G/203. Sa file i sipoze kot MLUH. Ler kankan in leve, nou'n al rod sa file pour dir, be gete, ladan i annan tou bann tranzaksyon, file in disparet. File in disparet, aprezan pe dir ek nou prouve ki nou'n pey 1.5 milyon. Be bann dokiman ki'n donn nou title deed, i prouve ki i annan en lavant ki'n ganny fer. Unless i pe dir ki sa trwa dimoun se trwa fraudsters. Msye Herminie in dekrir sa desizyon konman en mannev politik pour afebli United Seychelles finansyerman, la ki zot pe prepare pour eleksyon ki pou fer an Septanm sa lannen. I kler ki son lentansyon se ki nou pa ganny larzan pour nou kapab fer kanpanny pour sa eleksyon ki pe vini, pour nou pa kapab aste bann triko, bann materyo, fer PPP. Se pour sa rezon ki nou'n met sa konplent kot lofis Electoral Commission pour montre ki the process itself, the pre-election process, deza i pe ganny distorte par en prezidan ki le weaken son oponan pour partisip dan eleksyon. Msye Herminie i dir ki in osi enform kominote enternasyonal, enkli bann groupman rezyonal e lezot lorganizasyon lokal ki sirvey deroulman eleksyon pour vwar si in deroul dan en fason lib, zis e transparan lo sa sitiasyon. SBC in kontakte biro lanrezistreman later pour rod plis leklersisman lo sa size, me ziska aprezan nou pa ankor ganny okenn repons sorti kot zot. Sef Egzekitif Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, Cyril Bonnelame, i dir ki sa lakonpannyen pou kapab onor son bann lobligasyon finansyel, vi ki i annan reveni ki pe antre dan kad diferan proze ki sa lakonpannyen pe antreprann. Msye Bonnelame ti donn sa lasirans e osi plis leklersisman lo sitiasyon finansyel IDC pandan en konferans lapres ki IDC in organize, swivan entervyou ansyen Sef Egzekitif IDC, Glenys Savy, Vandredi pase. Msye Bonnelame i dir ki sa lakantite overdraft ki IDC in pran dan lepase i reste en konsern, me napa travayer IDC ki pou perdi louvraz akoz sa. I annan reveni ki dan pipeline ki pou antre, and tou obligasyon IDC i annan, i kapab fulfill akoz I didn't talk about pou pa pou kapab meet sa bann obligasyon. What was concerning me at the time was that overdraft size. Me selman an term meet son bann commitment, sa napa problenm at IDC. That I can guarantee. Zanmen mon mansyonn pour dir staff pa pou kontinyen, ou pa kapab travay. E purely, ki mon ti konsern mwan, se sa overdraft ki mon ti vwar. En keksoz parey, mon dir ki strike mwan, e sa pa zis mwan, akoz enn de komanter, menm the board avan de fer, i annan konsern lo kote finans. Mwan ki mon'n war, se en lakonpannyen the size of IDC, e mannyer mon konpran ti pe marse. So, malgre ki annan finans ki pe antre dan pipeline, wi, annan finans ki pe antre dan pipeline, selman the size of IDC, the size of overdraft ti konsern mwan. Touzour konsernan IDC, pandan sa konferans lapres ki IDC in organize, Msye Bonnelame in osi dir ki se pa li ki ti demann ansyen Sef Egzekitif Glenys Savy pour kontinyen ed IDC, espesyalman pour sa proze Assomption, konman en konseye, me plito se ti Msye Savy li menm ki ti demande si i kapab fer sa. Msye Bonnelame in osi dir ki ti napa en rapor handover ki Msye Savy in kit avek Depite Sef Egzekitif IDC, Christian Lionnet. Kekfwa mon ekspektasyon i diferan, akoz mwan, kot mon'n travay toultan, letan ou kite, ou annan serten, sirtou sa longer letan, mon krwar i sipoze kekfwa mon ti ekspekte keksoz in writing pour dir these are the key issues, watch out, be selman mon respekte son lopinyon, there's no one, konmdir tou kote, Bible kot ou dir that's a handover, be selman as far as ki mwan mon konnen, Msye Lionnet ti dir ek board, de menm board, Msye Shah avek Minis Mattar pour dir non, ti napa handover report. Si mon pa tronpe, mon krwar i dir avek Msye Arnaud pour the financial controller. So basically, no handover report. Me selman, apre sa, mon travay avek Msye Lionnet, nou eksanz lenformasyon, si annan issue, mon demann li son bann konsey, kot areas, kot obviously new to me. With regards to Mr Savy offering his services, ti annan en meeting kot nou ti pe discuss konmansman proze Assomption, and mon ti ganny dir, mon ti nouvo. Mon ti ganny dir pour dir sa bann boug i difisil, and fodre Mr Savy i kapab deal ek zot, ti annan issue lo zil. Mon ti mont Assomption avek Msye Savy pour sort out sa issue, ki mon pa krwar ti en tro gran issue, me selman i ti ofer, nou ti monte. And ler nou ti pe monte, mon pa konnen si laba Assomption, swa si lo avyon, i ti dir mwan, get sa, Cyril, mwan mon pare pour ed zot lo proze Assomption. Prezan mon ti dir li, Msye Savy, ki sa, it's not my call. It's the board's call. Pa mon siperyer mwan. Because I know very well what I said. I report to a board. Mon ti dir li, it's the board's call. E ti sipoze annan en subsequent visit to Assomption ankor, enn de trwa fwa in call mwan, i dir mwan, i le in writing, mon dir li, Msye Savy, I have to have it in writing for my board. I can't make the call. And the board came back to me, pe dir mwan get sa, Msye Savy in retire, so non, IDC moves on. So I went back to him to tell him that, no, the board in determine ki napa nanryen pou fer avek IDC. So that is what, as far as I know and recall, how it happened. Skim pansyon pour peser artizanal i antre an fors sa mwan Avril. Anba sa skim, peser artizanal ki anrezistre avek SFA pou pey anviron 360 roupi par mwan konman kontribisyon ki ekivalan 5% saler minimum. Linyon Eropeen atraver SFA pou pey menm sonm lo sak kontribisyon ki ganny fer. Minis pour Lapes avek Lekonomi Ble, Sekreter Prensipal pour Finans, Sef Egzekitif pour Fon Pansyon e Lotorite Lapes respektivman, ti siny lagreman pour montre ki skim pansyon pour peser artizanal in antre an fors sa mwan. Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in dir ki sa skim i en lot fason pour elev stati peser artizanal. Nou krwar ki atraver sa skim ki nou pe fer, i ava permet bann peser pour zot kapab ganny en pansyon an plis ki zot sekirite sosyal ler zot ariv laz pansyon. I pou ouver pour tou peser, provided ki zot in byen anrezistre, tou zot bann pozisyon legal e administratif i oke. Sa sonm ki zot pou kapab kontribye, ki zot pou devret kontribye, pa plis, pa mwens, i 5% saler minimum. Ler saler minimum i ogmante, zot osi, zot sonm ki zot peye, zot 5% i vin en pti pe plis. Si i arive ou pa'n kapab kontribye, nou permet ou pour ou pa kontribye pandan sa 6 mwan. E apre, selman maksimum 6 mwan, fodre ou met ou kont an ord. Parey pour lezot travayer, peser artizanal pou bezwen fer kontribisyon pour 10 an avan zot kalifye pour reklanm zot kontribisyon avek lentere ki'n akimile. Laz osi pou zwe en rol pour anrezistre lo sa skim. Malerezman, pour ou kapab join nou skim, fodre ou pa ankor ariv 55 an. Akoz sinon ou pou napa letan pour ou fer ou kontribisyon. Nou ti gete, be si i annan dan plas 55 an, i annan 56 an, ki nou kapab fer? Kekfwa nou ava osi pe gete, depandan lo kantite dimoun ki enterese, si nou kapab fer zot pey en pti larzan pour sa lannen ki zot in fini fer, pour zot kapab antre dan skim apre. Tousala, se bann posibilite ki nou anvi met devan peser. Apre, i annan sa kestyon lekel ki ganny kontribisyon sa peser artizanal si i mor avan sa 10 an mandatwar. Sef Egzekitif Fon Pansyon i eksplike. Par egzanp, si i arive ou mor, ou'n kontribye pandan 10 an, oubyen ou'n kontribye pandan 20 an, ou'n kalifye, alor ou surviving spouse ki, akoz ou bezwen dir, i bezwen sa dimoun ou'n maintain, ou'n viv apre ou'n maintain avek sa dimoun, alor sa dimoun i pou kapab benefisye avek en pansyon. E osi zanfan, si i annan zanfan ki miner, ki pa anba 18 an, ou i ankor pe lekol, dan ledikasyon post segonder, sa zanfan i kapab osi benefisye ziska ler i fini son lekol. Me par kont, si sa manm i pa'n kalifye pour en pansyon, alor sa larzan pou ganny rann an plen kot son spouse. Tou peser artizanal ki swete al lo sa skim pansyon i kapab anrezistre kot Lotorite Lapes. Dan seremoni yer apremidi kot Eden Bleu, Departman Tourizm in selebre 42 partener pour zot langazman anver soutenabilite. Sa progranm soutenabilite i rekonnet bann letablisman touristik pour zot zefor e pour promouvwar tourizm responsab dan zot bann loperasyon e servis toulezour. Soustenabilite i enn parmi bann priyorite ki lotel Constance e Filia i annan dan son routin toulezour depi ki zot in ouver zot laport apepre 15 an pase. Departman Tourizm in entrodwir Platinum Award ki pli o distenksyon dan son progranm soustenabilite. E se Constance e Filia Resort ki'n ganny sa pri apre plis ki 10 an ki pe promouvwar soustenabilite dan son letablisman. Ladies and gentlemen, Constance e Filia Resort. Pri pour Seychelles Sustainability Award, premye kategori. Epi nou'n resevwar en special recognition ki nou pa ti pe ekspekte, ki apel Platinum Level de sa Seychelles Sustainable Tourism Award. Se vreman en gran lafyerte pour nou e nou aksepte sa pri la avek bokou de imilite osi. Se en travay ki tou en lekip a Constance e Filia in ganny fer, depi so Sustainability Manager ziska tou bann lekip ki travay ansanm. Constance e Filia, depi so louvertir, 15 an de sela mentenan, in vreman entegre sustainability dan lakiltir de lotel. E tou nou bann anplwaye vreman konsyan de set responsabilite. Nou ganny osi bokou sipor de lapar nou head office, Constance Hotels and Resorts Around the World, ki ti bann pionye sustainability dan Losean Endyen. E se avek sa drive e sa sipor ki nou al de lavan pour kontinyen travay lo nou bann sustainability lapros a lotel. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir ki sa progranm i tre enportan pour Sesel e sa progranm in ede pour ki 25 letablisman touristik in sertifye lo sa standar. Nou progranm Sustainable Seychelles, nou ti lans li apepre en an edmi pase. E nou ti devlop sa progranm an priori pour nou donn en pe plis sipor sa Sustainable Tourism Label ki ti egziste, SSTL. E la nou ti devlop bann step kot propriyete i kapab ganny rekonnet pour zefor zot pe fer dan sustainability, pour ed zot kapab fer sa progresyon pour zot ariv lo nivo sertifikasyon ki li ganny rekonnet enternasyonalman by GSTC. Lannen pase, nou ti rekonnet 52 letablisman ki ti pe fer sa zefor e laplipar ti'n deza ariv lo silver level. Silver level i vedir ou'n achieve apepre 25 poursan a 30 poursan pwen anba sa set kriter ki nou servi. E sa lannen, 42 nouvo propriyete in ganny rekonnet, ki fer ki anmenn sa total 94 propriyete an tou ki'n ganny rekonnet pour zot nivo sustainability dan zot letablisman. E ankor, tou nouvo rekognisyon ki nou'n donnen sa apremidi la, tousala in fini ariv lo silver level, ki vedir zot in achieve ant 25 a 30 poursan pwen, ki vedir osi zot vreman pros pour zot ganny sertifye, si zis zot met en pti pe zefor an plis. Anba sa progranm, nou annan toulede rekognisyon ek sertifikasyon e an tou nou annan 25 propriyete ki sertifye ozordi. Departman Tourizm i kontinyen ankouraz tou lezot letablisman pour kontinyen anmenn e promouvwar soustenabilite dan zot letablisman. Nou pou al vwar en size legal aprezan. Premye akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, in demann lakour pour permet annan en sanzman dan en lord ki donn Komisyon Antikoripsyon drwa pour blok son bann kont labank. Sa sanzman i a permet ACCS deblok en pe son bann kont pour li kontinyen pey son det. E sa i swiv en notis ki pou annan en lavant par Lakour Siprenm pour trwa morso later ek batiman lo la dan lavil ki Labank Absa in sezi kont Intelvision akoz lakonpannyen Kaima Properties Limited pa pe pey son det pour 2 an. Msye Valabhji ti pran en loan avek Absa pour bati Kaima Properties Limited e met an gaz sa later ek batiman dan lavil ki Absa in sezi. Sa lavant par lakour i ekspekte fer li 15 mwan prosen. Msye Valabhji i annan ziska sa dat pour rezoud sa sitiyasyon e Lakour pou donn son desizyon lo demann Msye Valabhji avan sa dat. En lot size legal, lapolis in raporte ki zot in aret de nouvo sispe dan en lensidan kot en Sidafriken, 44 an, ti ganny arete lo erport mwan pase an koneksyon avek en konplo lenportasyon drog kontrole. Sa de nouvo sispe i en fanm 33 an sorti Fisherman's Cove, Bel Ombre, ki travay avek en lakonpannyen kourye. Dezyenm i en zonm kondannen aze 44 an ki deza pe servi en term lavi prizon. Sa de sispe in pas devan Lakour Siprenm kot zot in ganny rimann an detansyon lapolis pour 14 zour. Prezidan Wavel Ramkalawan in zwenn avek en group danser ki'n resaman partisip dan konpetisyon ladans enternasyonal WADF ki'n fer Larisi. Pandan zot rankont, sa group danser in partaz zot leksperyans e preparasyon pour sa konpetisyon. Zot in osi koz lo zot konsern ki zot annan pour lezot konpetisyon ki zot pe al planifye partisip ladan alavenir. Prezidan Ramkalawan i dir ki vreman fyer de zot e loner ki zot in anmenn pour nou pei. Sa bann danser in osi demontre en koreografi ki zot in performen Larisi. Deborah Franchette, ki ti en manm ziri dan sa konpetisyon Larisi, i dir ki sa pti rankont ava en motivasyon pour sa bann zenn. I prouve ki nou annan sa backup. Nou annan sa backup e nou trouve ki gouvernman osi pe siporte. Manrmay in byen apresye, manrmay i kontan, parey nou war in fer zot zoli pti performans. E vi ki nou pe prepare pour nou al en lot konpetisyon Lasin, mon krwar sa i pou lev plis zot moral, pour zot kapab fer pli byen ankor. Tournwa pour FIFA, Jaime Yarza, in ozordi bomaten rann en vizit Prezidan Wavel Ramkalawan State House. Msye Yarza ti ganny akonpannyen lo sa vizit par Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA, Jitesh Shah. Sa rankont ti loportinite pour li met Prezidan Wavel Ramkalawan azour avek bann dernyen devlopman an sa ki konsern tournwa Lakoup Mondyal Beach Soccer ki pou konmanse dan ankor 27 zour, sirtou preparasyon stad. In osi dir ki an se moman, zot pe travay lo bann dernyen detay pour ki tou i an plas, letan bann lekip i konmans antre dan pei tre byento. We are very thankful to President Mr. Ramkalawan about all the support from the government, and he was interested in understanding, other from the meetings that he has every Friday about the development of the construction, how we were seeing the development of the project and the organization of the World Cup. So I give him a brief update about the works of the local organizing committee and FIFA, and reassured him that we are very satisfied with how everything is going, and we are convinced that the FIFA Beach Soccer World Cup here in Seychelles will be an amazing tournament and the first ever in Africa. Anmenn nou alafen sa enn bilten, me reste la menm pour nouvel spor ankor de pti moman avek mon koleg Enrico. Bonswar, mersi pour ki'n swiv.